Panali pa 13 July chaka cha 2025 pomwe family yonse ya mnyamata otchedwa Karani anathamangira ku chipatala ndi Karani amene yuyu akuti iyeyo Karaniyo wapambazidwa ndi shoko cha magesi pomwe ankasewelesa foni yake ili chiplagireni pa chaja. Achipatala anayesetsa mbali yawo kuti mwina Karani nkukhosomolako komaliza, koma ayi ndithu Karani kunalibeko, anali atafa. Aliyense mu family anali okhuzika komanso osamvesesa kuti ndi changu chanji chili muimfa osasanzikana naye munthu komaliza. Mkazi wake Susumita misonzi yochita kusamba imfa yamuchotsera omupeperera m'maso mukalowa chitsotso, koma nanga ndikulira kumene kuku kukanathandizanji munthu wapita sazabwereranso. Koma pomwe achibale amakhazikisana mitima pansi, madotolo ndi pomwe ankayimbira apolisi ndi kuuza family yonse kuti apeza mabala pa mtima a shoko komanso thovu mkamwa mwake, zomwe zikutanthauza kuti imfa iyi sinali ya shoko wamba koma chilipo chinachitika. Izizi zinayimisa mitu akumtundu pofunsana mafunso kuti zitheka bwanji munthu foni m'manja pogona nkupezeka kuti shoko nkumusiyisa kupuma chotere. Mkazi wakeyu anali ali pati pa nthawi. Kumapeto kwa mlandu umenewu kunaululika zotani? Kaya moyo wawo wa tsiku ndi tsiku otsalawo palero ukuwayendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira usayiwala kupanga follow kuti video ina mawa muonerenso. Izizi zinachitika ku West Delhi kumeneku mnyamata uyuyu wa zaka 36 zakubadwa dzina lake Karani Devu. Poyambapo nayenso anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula, ndipo atayamba kudzilotera anaganiza zozipezera wapambalipa, ndipo anapeza Susumita wa zaka 35 zakubadwa nkumasungana naye mpaka kukwanisa kusonkhelana naye mwana mmodzi wa zaka 6 zakubadwa. Karani anali mzibambo olikonda banja lake ndi maplani abwino atsogolo la family yake. Ankagwira ntchito yabwino ndipo ankalimbikira zedi ma night shift osawagwanda kuti tsiku lina kutsogoloku asazatukwanidwe kuti bambo athu anali osalimbikira atawasiya popanda kanthu. Ndipo amasunga ndalama mpaka anagula flat yabwino nkumakhala mmene momo ndi banja lake, poona kuti ali ndi mayi yake komanso young brother wake omwe nawonso amadalira iyeyo. Nyumba imene iyi anayigula moyandikana kwambiri ndi nyumba ya mayi yakewo. Zonse zinali zabwino kufikira loweruka pa 12 July 2025 akukonzekera kuti tsiku lotsatiralo ndi la Mulungu apume. Karani usiku wa tsiku limene lili akuti anapita kogona ma half 8, ndipo ati Susumita ankamupatsa chokudya mwana wake, ndipo anapita ku rumu ya mwanayo kumamuchezesa kuti mpaka agone tulo. Koma kumugonesa kwa mwanayo ati naye tulo pompo mpaka kucha kummawa, ndipo kummawa ati anadzuka nkuyamba kukonza breakfast pa nthawi. Ati mamuna wake akugona iye ali ipoti ndi Sande mwina adzuka mochedwa. Ndiyeno cham'ma 9 anaonabe Karani akadagonabe, ndipo anapitako kuti akamudzuse adye. Hane Karani kummenya timakofi tachikondi munthu sakudzuka. Anayesa nkuyesanso koma Karani osamwetulira apa nkhawa zinamukulira munthu wa mayi, ndipo anatuma mwana wake kukayitana mayi yake pafupi ndi nyumbayo. Ndipo mayi yake ndi young bro wake wa Karani yemwe dzina lake Kunar anayimbira ankolo awo nkuwauza kuti Karani sakudzuka. Ankolo anati ali kudera lakutali kwambiri, ndipo anamuuza mwana wawo Rahu kuti apite changu ku Rahu kumene koko. Rahu pamodzi ndi brother komanso mayi a munthu osazukayo anapita ku rumu inali Karani ija. Anayesa kumuthira madzi koma palibe chinathandiza. Onse anamufunsa mkazi wa Karani kuti zinakhala bwanji, ndipo mkaziyo anafotokoza zoti zonse zinali zabwinobwino pomwe amakagona. Anamusiya Karani ali pa foni busy pamene popo foni itazikidwa pa extension nkumachaja. Mwina akuona ngati shoko ndicho chinamutibula nkumusiya mmene alilimu. Onse anamutengera Karani ku chipatala. Muja ndafotokozera pachiyambi muja ku chipatala kuja nkomwe ankapeza kuotcheka pa mtima pa kwa magesi komanso thovu mkamwa. Apolisi atauzidwa za izi anayamba kufunsa family ya Karani mafunso. Family yonse inakhutira ndi nkhani yomwe mkazi wa Karani anakamba ija ya shoko ija, koma family iyi inali yobalalika ndi apolisi mmene anagundikira
anayambukira nayo nkhani popanikiza akumbumba mafunso opindika zedi. Apolisi anauza akumbumbawo kuti akukayika ndi mafedwe amalemuwa ndipo akufuna thupilo alipitise for postmortem. Aliyense wakumbumba anakana izi pongoivomereza imfa basi, koma kenako kamba kokakamira kwa apolisiwo anavomereza kuteno postmortem inachitika, ndipo apolisi anapita kukafunsa Sushmita chomwe chinachitika ndi Karani. Koma mkaziyo nkhani yake inali ya foni pa chaja yomwe ija, ndipo kummawa atadzuka ati anapeza chaja cha foni chamupilingiza muzalamu extension yoonongeka yosupuka. After apapa apolisi basi analipereka thupi kwa achibale kuti mwambo wa maliro uchitike, ndipo unachitikadi. Koma tsiku la maliro lija wachibale wina anapereka foni ya Rahu kwa brother wake wa okufayo. Rahu ndi cousin wake wa malemuyo, ndipo ananena kuti foni iyi yamutayika Rahu ndiye mumpase ife tikupita. Awo anali achibale ena ofika nawo kumaliroko. Brother wa malemuyo kuna anayisunga foni ija, ndipo kummawa kotsatira foni yake sinkapezeka, ndipo anaganiza zotenga foni ya cousin wake ija kuti ayimbire foni yake yosowayo. Koma atatsekula khologi ya foni ya cousin wakeyo anazizidwa zedi. Anaona nambala yoti imayimbilidwa daily kambirimbiri yoseva kuti wife. Iye anali odabwa kuti wife uyuyu ndiye uti poti iye alibe mkazi. Kuyiona nambala anabalalika kuopsa kuona kuti nambala imeneyi inali ya mkazi wa malemu uja. Sushmita sana siire pompo anayamba kulowa ma apps ena ndi ena amufonimo, ndipo anapezanso kuti ku Instagram dzina la wife lija lili kumeneko. Kuona zomwe ankacheza tukuta kunsana mpaka linayamba kuendelera changu anaseva ma conversation amenewo ndi kubisa foni ya Rahu kuthamangira ku polisi kukanena za izi. Koma apolisi anakana kuyankhapo kanthu kuti izi nzapachiweniweni sizikugwirizana ndi za imfa ija, choncho athane nazo okha ngati pa family. Brother wa Karani, sister wake Nasi, mai yake ndi achibale ena anapita kwa Sushmita mkazi wa malemu aja nkokamupanikiza ndi mafunso kwinaku akupanga record video iyi. Nena zoona unapanga chani kwa Karani? Iye anayamba kuona kuti anthuwa kusonkhana ukuku akudziwapo kanthu. Koyambako ankakana, koma kenako anayamba kuulula zochuluka akumtundu atamuonesa chati yonse ya ku Instagram ija, nati tikudziwa kale 70% ya nkhani zonse, apa tikungofunano umboni kuchokera pakamwa pako ndi pressure iyi. Sushmita anaulula zonse. Koma pomwe tikupitirira ndi nkhani, kodi munamva kale za kalima investment omwe akuchepesa katundu wawo mulimbi? Katundu monga mapocha, ma earphones, ma power bank, ma screen protectors, ma cable ndi zina zili zonse zokhuza foni. Tawayimbireni pa manambala awa kuti akuuzeni zambiri, chifukwa kulikonse amatumiza. Alankhuleni kuti mumve zambiri ngati mukufuna kuoda. Mmene ndakamba kale kumbuyo kuja, Karani anali olimbikirira family yake, ndipo mu chaka cha 2023 Sushmita anayamba kantchito kena kake. Nthawi iyi Sushmita anayamba kukhala ndi khalidwe lokhala pa social media ija yazi mayi yoti pota isila nthawi m'malo momapemphera uko. Pa Instagram Sushmita zinayamba ngati pang'ono nkumacheza ndi Rahu, mwana uyu wa zaka 23 zakubadwa yemwe ndi cousin wake wa mamuna wake. Kenako timau pang'ono nkumalo wana mpaka zinafika munsalu satana ndi kupeza njira mpaka kumagawana utomoni pamene paja. Masiku anadusa ali muzinsisi zawo, ndipo Sushmita anafika pa japoti osaona text ya Rahu pafoni pake. Tsiku limakhala silinaende bwino kwa iyeyo. Ndiye inu mukudziwa kusiyana kwa mamuna ndi mkazi akamapanga chiti pa banja. Mamuna sasi yabe kukonda mkazi ndi kusamala family, pomwe mkazi akangoziyamba izizi saini yayikulu imakhala mwano osaneneka. Bwanji kodi inenso ndi munthu ndi matopa ndi zina zambiri, choncho ankakangana koma zimathabe bwino. Kenako mkazi anayamba kufuna atamakhala ndi Rahu osati Karani mamuna wake. Kenako awiriwa Rahu ndi mkaziyu anabwera ndi plan yoyipisisa zedi. Kaziyu anauza Rahu kuti mamuna wake akusunga ndalama ina yake, ndiye ataphedwa mamunayo ndi ndalama imene iyi atakukayamba moyo wa awiriwa kutali ndi delalo kaya nkumalawi kumene anayamba kukambirana za njira ya makono ya maphedo yoti asadziwike, ndipo
ndipo njira yoyamba inali ya mapilisi ogonesa tulo amwese ochuluka afere kutuloko. Rahul anagula mapilisi nkumpasa Sushmita ndipo loweruka lija ndi manena lija mkaziyu anawaperapera mankhwalawa ochuluka atulowa nkumuthirira mamuna wake mu yogurt poona kuti ndiyemwe ankamukonda kumwa kwambiri sangamukane. Ndipo pa tsiku likarani anakana kumwa yogurt amene yuyu nkumati ali bize kaye. Apatu pulani inkaoneka kuti ikukanika kwa Sushmita. Anatengaso nthawi ina yogurt uja dadi inu chonde imwani kaye mupangabe muli ndi njala. Koma doloyu sanamwe yogurt amene yuyu pajatu inu mukudziwa tsoka likalimba umatha kupunthwa even ndi jumbo yomwe. Ukapanga ubwezi ndi Satana mapulani amakhala osayamba choncho. Satana anamubwereseraso mkazi new plan. Anapelanso mankhwala ena ochuluka about 12 ogonesa tulo aja nkuwathiranso muchokudya ndipo Karani anadya chokudya chonse. Kungomaliza kudya Karani anapita kokagona nkumata ali ndi tulo kwambiri ndipo anakagona. Sushmita ankangodikira kuti kwatsala ndi kusiyano kupuma koma mankhwala awawa ankagwira ntchito so slowly. Rahul ankangodikira khoyo yochokera kwa Sushmita kuti amuuze zoti kukonza munthu kwatheka koma mpaka inakwana 2 am mkaziyu akuyang'anayang'ana ngati wasiya kupuma koma mbola ankapumabe. Pompo Sushmita anayimba video call kwa Rahul amvekele mapilisi 12 koma sichikufabe. Nditani pilizi kusanache pa foni. Bwana Rahul anayamba kumuuza step by step zoyenera kuchita ndipo anamuuza mkaziyo kuti apelenso mankhwala ena ochuluka amumwese koma tsoka ilo anali atatsala mapilisi awiri okha mbola kwa basi. Nthawi nkatha mapulani akuvuta ndipo Rahul anathamangira ku nyumba konko kwa Sushmita ndipo zomwe anachita anasupula extension positive ndi negative nkumufumbatisa m'manja nkummalizisa ndi shoko chinali cha mphamvu ndipo under ma sleeping pills anamwesedwawo anamalizika kumwalira kutulo konko. Apano pulani awiriwa inagwirano ndi kukambirana zoti mkaziyo azanene zoti amasewelesa foni ili pa charger shoko nchomwe chamupha ndipo anthu ambiri anakhulupirira za izi popanda owaganizira awawa awiriwa. Nthawi ya postmortem ija achipatala anapeza ma sleeping pills osakanikirana ndi zokudya anadya Karani anapita. Sushmita popanda kuganizira za tsogolo la mwana wake ndipo anaponyedwa kundende. Pambuyo pake kunabuka nkhani yoti bambo ake Rahul ndi bambo ake Karani anali akukangana kumbuyoko za malo ndipo maudani anali ali mmitima pa ubale choncho. Ndiye Rahul kumfusira mkazi wa Karani kuja sikuti anamukonda mkaziyo ayi koma inali njira ya simple yolowera mu family ya Karani kuti amumalize iyeyo Karaniyo komanso mkaziyo sana kamukwatiranso. Koma pa mapeto pake onse akulima kabichi kundende nkumadya zolandira. Oonera nzanga Satana ndi ochenjera kuposa ife. Satana sakhala nafe mu process yonse ya uchimo wathu. Iye amangoyambisa kapulani kochepesesa ife nkumalizisa mpaka pa mapeto. Sushmita Satana anangomuonesa chabe kuti kuli social media ndipo kuli zabwino cholinga agwe mmayesero ndi Rahul ndi kubweresa mpungwe wonsewu. Kanani Satana kukhala bwezi lanu ndipo ndiwoluza kwambiri munthu yemwe angampange Satana kukhala bwezi lake. Osayiwala pa mapeto pake kupanga like kuika comment timve kuti yakumvekerani bwanje nkhani kwinaku. Osayiwala apangeni tag aneba amveko za nkhani mwina nawo nkutolako kaphunziro kenakake.